chose que c'est meilleur avant que se casse. Non après. Après, c'est trop tard. Dovevi révisionner tout le moteur tout l'attaque. C'est seulement à checker toutes les matériaux d'usage et changer ce qu'il y a besoin. Le bearing de route, à checker, à mesurer toutes les routes, changer les bolts, les routes en titane et aussi les vis. Ces vis en titane, ici, tout le bearing de grand, c'est tout changé. Ou, comme aussi, tout à la tête, ajuster la valve, ce que la moto avait tout le maximal power qu'il y avait. Pour travailler là, c'est à faire à 5000 km de track. Sa moto-là avait roulé 60 minutes à 15 000 RPM. C'est comme ça de c'est maximum power.